Warsané puniki wantah pinaka tahun politik. Mahasiswa pinaka angga yowana kaptiang prasida dados pemilih sané pradnyan. Sapunapi mangda manggalaning jagat sida ngicén kasukertan ring krama. Akademisi Gede Yusa maosang, demokrasi prasida mamargi antar yéning krama sayuwakti éling, yéning demokrasi nénten prasida katumbas antuk jinah. Pilkada ring warsa 2018 wantah galah becik majeng krama sajeroning nelebang indik demokrasi. Krama mangda prasida ngawigunayang hak suara pinaka krama ring panegara puniki. Pemilih sané pradnyan mangda prasida nyelehin indik visi misi wiadin pikaryan para calon. Ya, pemilih yang biasa kayak tadi itu, jadi harus mengetahui program, ya, termasuk juga visi misi gubernur sendiri. Di samping itu juga harus melihat juga latar belakang, ya, track record dari pemimpin itu. Di samping itu juga harus, apa namanya, mengetahui bahwa pemimpin itu memang sungguh-sungguh mau mewujudkan, ya, dari program dan visi itu, atau mampu nggak visi misi yang disampaikan itu untuk bisa diwujudkan dalam kepemimpinannya 5 tahun ke depan. Pilkada mangda prasida kaanggén nangiang jagat Bali mangda sayan maju. Pilkada nénten marupa pésta politik kémanten. Nanging sapunapi sida nincapang daya tawar krama Bali. Krama Bali mangda setata éling nyaga kelestarian palemahan, seni, wiadin budaya Bali. Darta Bali TV.